August geht's fertig. Gymnasium. August geht's fertig. August geht's fertig. Niemals in der Gymnasium. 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 Et targaksaada. Et targaksaada. Et targaksaada. Et Et tarkaks saata ja et all oleks haridus. Et tarkaks saata ja sundena hakkama ka saata. Tarkaks saata ja haridus saata. Ja kiisi ja ärkis. Ma ei tea, et ta päris nimega, ma tean, et ta viimane nimi on Israel. Ja Israel. Ja Israel. Sajaseks. 60. Saja. 500. 100. 50. Kes vilistab? Ei. Õpilane. Ma arvan, mingi 200. 350. Korda seada ja hoida koolimaja korras. Korda seada. Korda ütleme. Saab see korral kutsuda? Inglise keel. Inglise keel. Eesti keel. Eesti keel. Automaatika. Kehaline. Silvi. Hansalu. Silvi on. Tal on juukse pruunid ja tal on silma ka pruunid. Ja tal on natuke lokisuksed. Mina näeb ilust välja. Tal on punased juukse. Oransid juuksed. Silvi Annus. Perekonna ja liin. Annus. Tal on lühikesed juuksed. Ta on tore. Ta ei karju meie peale. Ta on sõbralik ja ta oskab lahendada üliseid. Ja kui me ei oska midagi, siis ta aitab. Ta on väga hea õpetaja. Kindlasti ühe suure kaalistuse. Kui mul oleks palju raha, siis ma tahaksin, et kooli ehitatakse üks mänguväljak. See oleks väga tore. Raha. Ma kiikin sinu võibolla tuvarinnistuse. Varika. Tafleid. Tafleid. Kuulis tööd tafleid, kui mängid on. See, mida pean sa kriitidega joonistada. Aga ma mõtlesin, mida siukse tafleid tööd kui mängid on. Ja kõige vastu võidelda. Mis võõrastab või vaenulik, mis vaenulik. Ja võidelda, kus võimalik ning vajalik.